Aye, namamkela ka Bottom Nation channel ma amkela na Peace of the Nation ku laka shaka loko mkeza subscribe ni kombela mi subscribe ku subscribe I mahala ku click that subscription button ku click yi ku subscribe I mahala a swi hakeliwi na n'hweti loko yi hela a hakeli chumu I mahala ai okay sweswi ni ngheni ka Facebook ni ku scrolleni ni vona video ya Benny Mayengani the president va ri ku performeni ka risimu ra JESO munghana wa mina a kerekeni ya hambi ri yini i ve i Christ cornerstone so hi loko se mungameli president Benny Mayengani a sungule ku tirha as we know ku ri Benny Mayengani una party or u rhangela party ya AADP yes u rhangela party ya AADP leyi a nga yi simuka leyi ku ri yi nga ta ya pfuriwa xifumo le a hotela ya le ka Xilumani a Giyani so hi loko se a sungule ku tirha cause loko a kha a vulavula u vulavulini a ku u ta nghena a tikerekeni ku ta va na minister ya religion and all that so u sunguleni ku nghena a tikerekeni u ta tlhela a nghena ku a swikolweni so a hi yeni hi ya vona ku u perform njhani. So ni ta tlanga I video leyi ni kha ni yi posta ni cause YouTube yi na milawu ngopfu loko se swi fika eka timhaka ta ti-video ta ka social media ne so laha ni Benny Mayengani u fike a performa risimu ra JESO why a performile risimu ra JESO hi ku hi le kerekeni ku ri u lava ku va relevant hi le kerekeni so u performile risimu ra yena leri nga ka album I think hi le hetisela ra JESO vulavula JESO munghana wa mina. Okay video a ni nge heti ne mo ni fambisa nyana a ni nge heti cause ni chava I ti-copyright ta risimu leri mo ni twa hala makumu ku u te yini loko a hetini okay swi tikomba yibi I shutdown a kerekeni mungameli so hi sweswo hi loko se a sungule ku tirha Benny Mayengani well swa ti-comment a ni se commenta aka that issue ya yeleyo ku ri a nga sungula i party ni ta yi commenta cause se ku na vanhu vo hlaya va ni approach-aka ku ri va lava ku twa mavonelo ma mina ku ni ta ku yini so I will do it so ni kombela minkarhi wa ku subscribe Peace of the Nation hi mina sharp vulavula JESO munghana wa mina u le ku vulavuleni JESO wa munghana wa president Benny Mayengani sharp.